Embaixadora Xina iha Timor-Leste, Wang Wenli, promete sei apoiu tan motorizada balun ba instituisaun PNTL. Embaixadór Wang Wenli hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira iha Embaixada Xina, tersa-feira, loron 16 fulan Abríl tinan ne'e. Wang Wenli hateten, autoridade PNTL ho Embaixada Xina, inklui asosiasaun xineza sira, sei koopera malu ho di'ak, nune'e PNTL sei aumenta volume patrullamentu iha tempu kalan. No autoridade PNTL hanesan parseiru ne'ebé di'ak, tanba ne'e Embaixada Xina sei apoiu nafatin modalidade PNTL hanesan motorizada. Nune'e sira bele to'o iha fatin akontesimentu ho lais, ho materiál PNTL nian atu fasilita sira-nia servisu loroloron nian. 当地的警方和中国的涉外商会三方也会更加密切配合，在日常的巡查、出警，包括这个有案件发生后的侦破和采取措施方面进一步密切合作。 东帝汶警方是我们的良好的合作伙伴，我们长期以来与恩里克司令部及东帝汶的警方保持着非常密切的沟通。我刚才说过，交通工具帮助东帝汶警察能够更好地到案发现场第一时间快速反应。 我们也会继续提供警用物资，支持东帝汶警察。中国商会也会继续支持资助东帝汶警察完善设施，那么支持东帝汶这个警察的工作，包括开展一些慈善。 Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.